Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah Allah yaghfirul dzunub, yusrul ayub, yuslih umura muslimin. Yakfina wa iyyakum syarral baghin wa syarral baghin wa syarral hasidin. Wa syarral mustakbirin. Yarhamul muslimin wa yufarrij 'alal muslimin. An yuwaffiqana lima yuhibbu yarda yakhtim lana bil husna wa yaj'alana wa iyyakum fi mustaqarri rahmatihi wa 'ala tufal 'afiyah. على ما نوى سلفنا الصالحون على ما نوينا من هذه الجلسة على ما نوى جميع من شيخنا وعلمينا وعلى ما نوى مؤلف هذا الكتاب وعلى ما نوى سيد الوالد سيد أحمد نوف بن عبد الله بن أحمد بن حامد الكاف على هذه النية وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم شهدنا لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم العالمين نعوذ بالله من بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل والصحب أما بعد قال المصنف رحمه الله نفعنا به بعلومه بعلوم جميع شيخنا بعلومكم بدارين آمين بسم الله الرحمن الرحيم Nadartu anna a'takif di hadzal masjid ma dumtu fi sahaja aku bernazar i'tikaf di masjid ini selama aku berada di dalamnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hukiya an Abi Bakar bin Abdullah al-Muzanni rahmatullah alaihi qala, dan diceritakan dari Abu Bakar bin Abdullah inna malikan, bahwa ada seorang raja kana mutamarridan ala rabbih ta'ala, ada seorang raja yang mana raja tadi sangat ingkar dengan Allah, ada paasian lawan Allah. Wa ghazahul muslimun, maka diperangi oleh orang muslim. Fa akhaduhu saliman, maka mereka tawan itu raja. Wa qalu bi ayyi syai'in naqtuluh, ujar orang muslim tadi, dengan apa kita membunuh raja tersebut, karena ia sudah congkak lawan Allah. Ada seorang raja yang mana raja ini sangat zalim, sudah sangat keterlaluan. Lalu orang muslimin sarik diperangi itu raja. Rajanya ditawan, lalu dirundingkan. Kita bunuh raja itu, cuman caranya kayak apa? Raja yang zalim dibunuh nih becangan. Cuma lawan apa caranya? Ajtama'a ra'yuhum, maka timbullah suatu kesepakatan atas sebuah pendapat mereka. Jadi mereka ijtima', mereka rapat, mereka bermusyawarah. Jadi kan anjuran tuh, ajar Allah wasyawirhum fil amr, musyawarahlah kalian
terhadap urusan kalian, apalagi urusan orang banyak. Ini pelajaran penting. Bila pacang urusan orang banyak, mesti dimusyawarahkan. Kalau Nabi Muhammad, jangankan urusan umat, urusan pribadi gasan sidin pun kada sungkan bermusyawarah lawan para sahabat, apalagi gasan umat. Karena bila kada bermusyawarah, kena banyak nang menumpalak, nang menerima risikonya hanya beberapa gelintir orang aja. Kalau sudah dimusyawarahkan, kada bakalan ada nang menumpalak. Siapa nang ditumpalak? Musyawarah sudah. Nah, kayak ini kasusnya, sudah ditangkap rajanya nih, lalu dimusyawarahkan, nih kita bunuh raja nih, cuma kayak apa caranya? Kita satrum kah? Kita tembak kah? Atau ditebas saja kah? Kan banyak tuh pendapat-pendapat situs ini. Sama dulu kayak penentuan kayak apa caranya menentukan, memberitahu kepada kaum muslimin kalau sudah tiba waktu sholat. Musyawarah kan? Jadi ini sangat penting, pelajaran di mana-mana. Kalau ulun ambil pelajaran sosialisasi yang ada di pesantren aja lingkupnya halus. Setiap bulan itu ada musyawarah. Mana ulun sekolah dulu di Barabai ada, di Nurul Muhibbin dewan gurunya sebulan musyawarah. Di Pamangkih ada juga, bahkan ulun tukang ulahakan banyu teh dewan guru di situ, setiap bulan musyawarah. Habis di Pamangkih ke Jawa pulang, setiap bulan ada musyawarah dan dipimpin langsung oleh pengasuh. Saking pentingnya musyawarah, dan ini yang banyak ditinggalkan oleh orang zaman now karena merasa sudah diisi otak brilian, karena sudah mengisi kapasitas, kredibilitas, popularitas, tas-tasan udah pokoknya, sudah merasa hebat dan kada perlu lagi lawan musyawarah. Siapa Anda? Nabi disuruh oleh Allah. Apa ujar Nabi? Nabi menyampaikan, wasyawirhum fil amr. Allah memberikan wahyu agar musyawarah pada setiap urusan. Apapun itu, di sekolahan, di kecamatan, di majelis taklim, di apalah lembaga sekolahan, masjid, majelis, apalagi komunitas, itu kada boleh kada. Dan musyawarah pun ada aturan. Ada juga orang musyawarah tapi kada ada aturan. Ada banyak. Kayak contohnya di dalam UUD, tahu UUD? UUD tahu? Pancasila yang keempat berbunyi kerakyatan yang dipimpin, tidak ada salah, oleh hikmat dan kebijaksanaan, oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan dan perwakilan. Tidak ada salah, itu bang bunyinya. Iya, itulah kira-kira kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan.
dan perwakilan. Nah, di situ ada dikutip oleh undang-undang, mesti dipimpin, mesti digali, dibikin, diolah, disusun atas dasar musyawarah. Apa itu musyawarah? Apa itu musyawarah? Suatu perkumpulan yang membicarakan atas suatu permasalahan dengan kesepakatan bersama. Andai kesepakatan kada didapat, cara terakhir pasti voting. Kada ada cara lain. Bila kada voting, kacau. Karena di situ nampak kemusuhan, ya. Nampak ketidakselarasan, dan akhirnya timbul perpecahan, dan ujung-ujungnya ego keluaran masing-masing. Aku ni si anu, aku ni si anu, siapa inya? Ini yang maulah kada bagus. Nih orang muslimin pakai alif lam, ini sejati berarti. Apa di sini ibaratnya? Mana tadi kata-katanya? Al-muslimun, orang-orang muslim itu tadi mereka bermusyawarah untuk menentukan raja nang zalim tadi dibunuh, tapi kayak apa cara membunuhnya? Bi ayyi syai'in naqtuluh, cara bagaimana kita membunuhnya? Fajtama'a ra'yuhum, akhirnya terkumpul satu suara, sepakat untuk membunuh raja tersebut. Karena dari hasil musyawarah, apa yang terjadi? An yaj'aluhu fi qamqamin azim, raja tadi dibuat ke dalam wadah nanggonal. Qamqam itu apa ya? Tampayan, tahu tampayan? Dan tempuyak. Tampayan, tahu tampayan? Buka di Google gitu. Tampayan. Jadinya kayak gumbang ganal, pada ringan ganal, kayak tong ganalnya. Di raja tadi dibuat ke dalam tong itu, situ dibuat fi qamqamin azim, di dalam tampayan nang ganal, dalam tong nang ganal, awah nang ganal. Wasaddu ra'sahu, lalu ditukupi, buat ke dalam wadah itu tadi, lalu ditukupi. Imbah ditukupi bang, wa auqadu tahtahun nar, lalu dinyalai api di bawahnya tadi. Masak pajangan kayak kincing. Oh, kincing raksasa. Karena tahu juga kincing kayak papang lagi, kayak gumbang modelnya, tapi bertutup. Jadi raja tadi masukan situ, lalu ditukupi. Imbah ditukupi, dinyalai api di bawahnya. Itu mendiraciki bawang, itu masak buat sop. Walamma wajada hararatan nar, ketika raja tadi sudah merasa panas, kan panas kan? Waja'ala yunadi, lalu raja tadi bakuciak, memanggil alihatahul lati abadahum min dunillah, memanggil raja tadi. Siapa yang dipanggilnya? Tuhan sesembahan yang dijadikannya sebagai penolong selain Allah. Memanggil raja tadi lawan Tuhannya. Siapa Tuhannya? Lalu bakuciak, apa ujarnya? Ya Lata, wahai Lata. Apa Lata toh? Lain Latat, Lata. Lata itu ada di Quran. Ada di Quran. Afara'aitumul Lata wal Uzza wa Manata tsalitsatal ukhra. Ada tuh dalam surah An-Najm.
Iya, ada dalam Al-Qur'an. Afara'aitumul Lata wal Uzza wa Manata tsalatsatal ukhra. Al-Lata itu Tuhan. Tapi kalau menurut kepercayaan orang Arab jahiliyah, Lata itu adalah anak Tuhan, anak perempuan Tuhan. Jadi Tuhan kita Allah. Orang Arab jahiliyah itu percaya aja Allah itu Tuhan, percaya. Cuma dikawanakannya. Jadi Allah itu Tuhan, lalu Allah itu berisi anak bibinian. Diantaranya ngaran anak Tuhan itu bibinian ngarannya Lata. Makanya di kiaunya tuh sudah masuk dalam panci tadi, anggaplah panci kono, lalu dinyalai orang api, kapanasan, lalu mengiau-ngiau lawan Tuhan. Nah kayak kita juga sudah kepelepet hanya ya Allah, lagi riang gembira kada ya Allah, kenapa papai lain lagi sanang, kenapa sudah mepet apa dasak, sudah sengsara hanyar ya Allah, ya Allah, kabila rahat kada kau bekutik lagi. Itu kada direkomended, nang direkomendasikan oleh Nabi Muhammad, ta'arraf ilallah firraha, ta'arraf ilallah firraha ya'rifka fi syiddah. Ujar Nabi Muhammad, beparaklah lawan Tuhan, beparak lawan Allah, kiau rancaki Allah waktu dalam keadaan senang. Kaina bila rahat sadih, cepat Allah datang. Ya, jangan hingga sudah parlu benar hanya datang, sudah hendak calon hanya bilang tuh sama tuh kayak Lata aja juga. Sudah parlu, udah nak nyari dukungan, nanyar menyalami kawan, adalah itu banyak di sana, dahulu di sini. Jadi direkomendasikan kesan kita, Nabi Muhammad menyuruh ta'arraf ilallah firraha ya'rifka fi syiddah. Paraki Allah waktu kita sanang. Kita nih lagi sanang, lagi sehat, maksudnya banyak ibadah, lagi banyak berharta, dirancaki menyumbang, lagi bisa begawe ini dan itu, dirancaki membantu orang. Kayak itu maksudnya. Karena bila sudah mepet, kada beintaan gin Tuhan datang ya nak. Maksudnya sangat mudah bagi Allah membantu orang-orang nang dulu waktu inya senang, inya ingat lawan Allah. Kayak itu maksudnya. Nah ini tadi mengiau, ya Lata khalisni, wahai Lata khalisni, tolong selamatkan saya. Oh Lata, selamatkan aku. Kayak kita juga deh. Oh datuk, nah, jangan datuk di kiau, datuknya mati dah. Ya Lata khalisni, ya apa nih? Habil, lain Habil, Hubal. Tak salah tulisannya. Nama kitab nih tulisannya salah. Dia salah cetak. Ya Hubal khalisni, wahai Hubal. Sama, Hubal itu ngaran patung juga. Patung nang andaknya di dalam Ka'bah. Dulu ada patungnya tuh andaknya di dalam Ka'bah, tangannya terbuat dari emas, tangannya. Karena dulu Hubal itu patung tapi kada betangan, lalu diulahkan oleh para penyembahnya, tangan bahasa diulahkan, dan diulahkannya dengan bahan yang terbuat dari emas. Disembah Hubal ngarannya. Di kiaunya juga bertawasul, minta pertolongan. Ya Hubal khalisni, wahai Hubal, tolong aku. Ya Uzza khalisni mimma ana fih,
Wahai Uzza, tolong aku sedang kesusahan. Dikiawinya itu Lata, Uzza, Hubal. Dan ini ada di Quran Tuhan-Tuhan buatnya nih. Tadi sudah dibaca ayatnya, afara'aitumul Lata wal Uzza wa manata tsalitsatal ukhra. Manat ada juga. Banyak Tuhan-Tuhan buatnya ini, ada Ya'uq, ada Yaghus, ada Nasra, banyak patung-patung nang bengaran. Bahkan ada riwayat ribuan patung nang ada di sekeliling Ka'bah. Ada yang mengadakan ratusan, ada yang mengadakan lebih 1000, ada patung di situ. Karena itulah sesembahan-sesembahan orang-orang jahiliyah. Mbah Tupang, Mbah Dikiam, apa hasilnya? Ujarnya, wahai Hubal, tolong aku. Ya Hubal, kuntu amsahu ra'saka wa khadamtuka kadza wa kadza. Wahai Hubal, dulu aku rancak memusuti kepalamu, wahai Tuhan Hubal, dan aku berkhidmah kepadamu, memberi sesambahan, maksudnya ayam hirang lah, entalo lah diandaki, lamang lah ada, macam-macam nior lah ada. Itu nggak ada HP Android diandaki situ. Tuhannya hendak HP. Bahadam jadinya aku dah, wa khadam tuka kadza wa kadza sanatan, setahun. Wa kullama iltaja ilaihim zidul hararatan nar. Ketika inya tadi si raja nang di dalam wadah tadi minta tolong lawan Tuhan nang dianggapnya kawa menolong tadi, kullama iltaja ilaihim, ketika inya sangat berharap kepada mereka, lazidu hararatan nar, maka semakin bertambah rasa panas nang dirasakannya. Bertambah panas kalinya, bukannya menolong. Alamma alima annahum laisu yughnuna anhu, ketika ini sudah tahu, merasa bahwa kadada yang kau menyelamatkannya. Siapa? Hubal, kadada kau berfungsi. Siapa tadi lagi? Lata, kada kau juga berkutik. Uzza, kada kau juga menolong. Ini anak-anak Tuhan nih, tidak ada yang sanggupnya. Anak Allah. Mereka menganggap itu anak Allah. Bahkan dalam Al-Quran yang parah lagi, orang-orang dahulu mereka malah mengaku mereka itu putra Allah. Nahnu abna'ullah, nahnu abna'ullah wa ahibba'uh, kami adalah putra-putranya Allah dan kami para pecintanya Allah. Kalau cinta lawan Allah, kenapa memadahkan awak anak Tuhan? Sedangkan kita paham, walam yakun lahu syarikun, kadada bagi Allah itu syarik. Inilah jahiliyahnya orang dahulu. Tahuinya kada kawan yang menyelamatkan, lalu akhirnya fa'ayas, maka inya putus asa. Waraja'a ilallah, lalu inya kembali bebulik minta tolong kepada Allah. Jadi rupanya tadi minta tolong lawan anaknya Allah kada kawa. Karena tadi menurut riwayat Lata, Uzza, Hubal, Ya'uq, Nasr, nang patung-patung itu mereka menganggap itu adalah anak perempuannya Allah. Ini Lata itu dewi, Uzza dewi, putranya apa, putrinya Allah. Ngeri orang dahulu, anak bebinian Tuhan. Apa yang terjadi? Mbahnya berbuli ke Allah, wanada fil qamqami la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lalu inya memanggil berkuciak di dalam wadah tadi. Maka sudah kepanasan, apa ujarnya? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mbahnya berucap itu, ba'atsallahu ta'ala ghaitsan minas sama. Lalu Allah turunkan hujan dari langit. Turun hujan, fa'atfa'aha, lalu hujan tadi memajahi api yang membakar wadah tadi.
sekali aja ucap itu langsung hujan. Lalu api tadi pajah, imbah apinya pajah, wa ba'atsarihan, lalu Allah kirim angin, lalu angin tadi membawa wadah tadi antara langit dan bumi, bergerak-gerak terabang kemana kada tahu, sambilnya di dalam tetap mengucap la ilaha illallah, sampai di dalam riwayat di sini dibadahkan hatta ghaba 'anil basar, sampai kada kelihatan lagi kemana kada tahu, hilang terabang karena ditiup oleh angin. Kemana gugurnya? Gugurnya kemana? Keampah kah gugurnya? Paham tadi alur kisah tadi lah. Jadi ada raja, rajanya zalim, lalu diperangi, ditawan, lalu dieksekusi hendak dibunuh. Lalu musyawarahlah mereka kayak apa cara membunuhnya, lalu dapat satu keputusan bersama bahwa membunuhnya dengan cara membakarnya di dalam wadah nanggonal tadi, anggaplah panci kayak itu, dalam kincing, batu dibakar, dinyalai api di bawahnya, menyalai api, lalunya kepanasan. Biasalah tabiat manusia, bila sudah mepet-mepet hanya ingat lawan Tuhan, mudah-mudahan kita kada. Lalu dikiaunya Tuhan-Tuhan yang diyakininya dapat menolong, wahai Lata, wahai Hubal, wahai Uzza, tolong aku, selamatkan aku, tapi tambah panas. Akhirnya Mbah Tunya sadar bahwa Tuhan-Tuhan yang dikiawinya ini kada sanggup. Akhirnya ia mengiau Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kada lawas, lalu datang hujan, lalu apinya pajah. Imbah apinya pajah, lalu wadah dari terabang engkau hulu kahilir entah kemana sampai kada kelihatan lagi. Lalu wadah tadi turun gugur kemana kira-kira? Rodok kah gugurnya? Pangkalan Bun. Gugurlah wadah tadi kemana? Qaumun la ya'rifunallah, ke suatu komunitas, ke sebuah penduduk nang kada denang tahunya lawan Allah. Berarti orang non muslim barataan nih, manakah gugurnya tuh? Fa akhaduhu, mereka ini aneh, ini ada bandana apa gugur? Dikira apa? Apollo, apa? Alien ya? Alien gugur apa? Opo, apa? Opo, tahu Opo? Upo. Jawabannya napa? Wadah nih gugur ganalnya. Ambil, lalu diambil. Buka, lalu dibuka. Keluarkan apa isinya? Oh, yang mau dikeluarkan kali manusia. Keluar manusia. Lalu ujar nang orang kampung situ tadi. Yang orang kampung itu tadi. Waqalu lahu, mereka berkata kepada orang yang di dalam wadah tadi, man anta. Bahwa itu yang artinya man anta. Apa bahasa kitanya? Siapa ikam? Sopokon. Sahamane. Apa lagi? Kamok siapa ya Palembang? Bahasa sini nih Bang. Hoyu, siapa kamu? Sampian nih siapa? Kenapa ada dalam wadahnya itu mendebuk gugur? Apa kabar? Ujar si raja. Wa ma qissatuk, ke pegaran kisah kabar akan. Ujar si raja dari anak malikun, aku adalah seorang malik, yaitu raja. Fi maudhi'i kadza, aku nih presiden mana kayak itu, presiden manalah, aku nih raja di tempat daerah sana, lalu aku nih kebanyakan dosa, akhirnya orang-orang memusuhi aku dan habislah dikisahkan kisah raja tadi. Fa akhbarahum an qissatihi wa halihi, dia ceritakan apa yang terjadi lawan dirinya
wa aslamu jami'a, maka semua nang tadi di situ Islam gara-gara si raja tadi mau ucap la ilaha illallah. Kebanyakan kisah tentang la ilaha illallah sudah habisnya. Ini sedikit aja ini. Apalagi pertemuan yang lalu la ilaha illallah juga cuman diingat la-nya dipanjangi supaya beda lawan kurang nang kada belajar, karena disuruh kalau kita menuruti teks redaksi hadis ujar Nabi man qala la ilaha illallah wa maddaha hudimat lahu arba'atu alafi dzanbin minal kaba'ir. Siapa yang mengucap la ilaha illallah dan dia panjangkan matnya, panjang tuh la-nya tuh. La, sudah kita bahas ini. Intinya himbauan aja, bila pian memimpin orang bertahlil, kada papak sedikit nang penting liwar kanaknya. Nah, daripada banyak tapi liwar luputnya. Dan ini zaman wahini sudah. Nang penting tak kuliling tasbih, kayak itu kah? Kada. Jangan prioritas tak kuliling tasbih 100. Biar salawi tapi harat. Itu. Jadi nilainya nang penting kan, bukan jumlahnya. Ada orang bisi cincin 20 di tangan 10, di betis 10. Bercincin 20 buting, hibak tangan cincin, betis saja bercincin 20. Tapi batu jalanan barataan, batu nang akik, nang di pinggir jalan, nang di sungai-sungai, kayak itu. Lawan orang bisi batu seigi, tapi batunya harat. Nah, kayak itu modelnya. Nilai, harga yang penting, kada perlu jumlah. Duit salambar tapi habang, daripada 12 tapi hijau. Hijau seribuan kan 2000 hijau. 12 penting bisi. Jangan banyaknya. Amun kawa banyak dan mahal bagus. La ilaha illallah, la ilaha 100 kali itu tamam gitu. Tamam. Sempurna gitu. La ilaha illallah, la ilaha, panjangin lahnya supaya kelihatan tuh matnya. Mat jaiz tuh. Aku nih guru mana aja bilang mat jaiz tuh panjangi gitu. Jangan ngebut. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kada dapat, yakin kada dapat. Tuh hadisnya itu. Wa maddaha, dan dipanjangkan. Minimal terbeda barang. Jadi himbauan aja itulah. Sekali lagi bila berzikir la ilaha illallah rasa pi maknanya amunnya kawa nya kada kawa aja minimal lahnya orang panjangi. Lahnya panjangi supaya menuruti hadis ini. Kada ada jopang disuruh paham bujur kok kada ada, yang penting matnya kana. Terus lagi. Al haditsus tsamin, hadis yang ke-8 an Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, dari Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Hadis ini diriwayatkan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Kenapa kalau Ali bin Abi Thalib itu karramallah bukan radhiyallahu? Jadi kalau kita dengar sahabat Nabi disebut, maka kita disuruh mengucap radhiyallahu an. Itu. Kadang hingga sahabat 4 aja. Misal ujar orang siapa nang mewarisi sapu tangannya Rasulullah, mindilu Rasulillah. Misal tahu kita suah dengar, oh nang mengikuti itu Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Nah gitu, bada banget kita berarti lawan sahabat Nabi, mereka semuanya ahli surga, mereka semuanya kekasih Allah, mereka semuanya orang-orang yang diridhoi oleh Allah. Radhiyallahu anhum wa radu'an, dzalika liman khasyiya rabbah. Mutlak dari itu untuk para sahabat Nabi Muhammad. Jadi bila mendengar
ngaran sahabat Nabi disambat bilanya kawa, alhamdulillah mudahan kawa kita ucapakan radhiyallahu an. Khusus untuk Sayyiduna Ali bukan radhiyallahu an, melainkan karramallahu wajhah. Makanya yang tarawihan aja gitu lah, al khalifatur rabi'ah, jangan khalifatur rabi'ah, al khalifatu tu itu kan tasniyah, apa ada tak marbutah di situ, berarti samakan lawan kalimat sebelumnya. Al khalifatur rabi'ah, khalifatu Rasulillah Sayyiduna Ali ibn Abi Talibin karramallahu wajhah. Jawabannya karramallahu wajhah, jangan radhiyallahu. Usah ragu lagi, kadang ragu begimit menyahut. Jangan mutlak dah untuk Sayyiduna Ali. Kenapa? Karena ujar ulama Sayyiduna Ali ini wajahnya tidak pernah diletakkan ke lantai untuk menyembah sujud di hadapan berhala-berhala yang waktu itu ribuan jumlahnya ada di kota Mekah. Ada riwayat kayak itu. Wajahnya Sayyidina Ali tidak pernah diletakkan di tanah untuk sujud kepada berhala. Kenapa? Karena Sayyidina Ali ini diantara keistimewaan beliau, orang yang dididik di rumahnya Nabi Muhammad, warabba fi baiti Rasulillah, dan Nabi Allah mendidik Sayyidina Ali di rumahnya Nabi Muhammad. Ali bin Abi Thalib dididik oleh Rasulullah di usia Ali yang masih kekanakan, itu berdiam di rumah Nabi. Sebagai balas jasa, Nabi Muhammad dulu pernah diasuh oleh ayahnya Ali bin Abi Thalib, Sayyidina Ali. Lalu Nabi ini sudah ganal, sudah berbini, lalu lahirlah Sayyidina Ali di waktu usia Rasulullah kurang lebih 30 tahun. Usia Nabi 30 tahun, lahirlah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Nabi jadi Rasul, berarti usia Ali bin Abi Thalib 10 tahun. Dan dari kekanakan di rumahnya Rasulullah, melihat Nabi lawan Siti Khadijah sembahyang, ujar Sayyidina Ali, maaf papian, kami sembahyangan. Kenapa kami sembahyang? Kami kayak ini. Fa aslama Ali, maka Sayyidina Ali masuk Islam. Makanya semua ulama sejarah sepakat kekanakan yang pertama kali masuk Islam adalah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sangat mulia beliau, keistimewaannya melebihi yang lain. Dia adalah sepupunya Nabi Muhammad, dia adalah orang yang dididik satu-satunya di rumah Rasulullah, dia adalah putra pamannya, dia adalah menantunya Nabi Muhammad. Macam-macam keistimewaan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kayaknya pulang kita sambung, mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan dapat keberkahan, mudah-mudahan kawak ma'amalakan, panjang umur barataan, mudah-mudahan dalam kesehatan, keafiatan, selalu dalam ketakwaan dan ketaatan, bawa iman, bawa Islam, bawa ihsan sampai husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyah salihah. Wa ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Wa salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man yakashifu mushkilati alaihi wasirrul khafiyat sallallahu alaihi wasallam fahman nabiyyin hamdan muslimin amal malaikati muqarrabin wa ma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan taqabbala rizqan wasi'an halalan thayyiban ayri ta'ala sallallahu alaihi la tu'adzibna ilayhi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina wa lana Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.